ha'u Celes iha programa Metro iha Timor. Loron di'ak ba ita-boot sira hotu, dadeer-saan di'ak ba ita-boot sira hotu. I no mós labele haluha sira ne'ebé ho transporte públiku, ho privadu karik, la'o matan moris ne'e na'in, liuliu ba sira ne'ebé atu halo viajen ba munisípiu, no mós sira ne'ebé iha munisípiu mai kapitál Dili. Balu ba munisípiu, atu fali halo servisu. Ya, ne'e duni ouvintes, durante oras ida ho balun nia laran, ami ho belun Celes hamutuk ho ita-boot sira. Hello, what's up, guys? Hamutuk fali ho ha'u Celes. Ba edisaun ohin, ha'u hamutuk ho belun Mia maka siaran iha programa Metro iha Timor. Tanba ne'e, ha'u daudaun iha estúdiu. Ha'u siaran tuku 5.55. Tanba ne'e nafatin frekuénsia Rádiu Metro FM nian 94.7 MHz iha kapitál Dili. Stay on tune. Di'ak maluk sira hotu, programa Metro iha Timor ho durasaun durante oras 2, husi tuku 8 to'o tuku 10 dadeer, husi frekuénsia 94.7 ne'ebé fó sai loroloron husi segunda to'o sesta-feira. I tanba ne'e husu ba maluk sira hotu ne'ebé iha kapitál Dili, nafatin de'it akompaña programa Metro iha Timor, iha Rádiu Metro FM, hodi akompaña informasaun, no mós múzika furak ne'ebé iha, hodi diverte ita-boot sira hotu. Oke, imi sira tomak, em jerál, ba loroloron klima katak iha kapitál Dili, liu Baucau, Covalima, Ainaro, Viqueque, Lautém, Bobonaro, Ermera, Liquiçá, Manufahi, Manatuto, ba loroloron klima katak em jerál sei akontese kalohan no mós udan. I temperatura másimu maka Dili 31, Aileu 29, Baucau 30, Covalima 32, Ainaro 24, Viqueque 29, Lautém 28, Bobonaro 25, Ermera 23, Liquiçá 29, Manufahi 29, no mós munisípiu Bobonaro 30. Sira hotu, ida-ne'e mak informasaun kona-ba previzaun de tempu nian ba edisaun ohin, tanba ne'e, ouvinte sira hotu, atu la'o karik, akompaña di'ak ho situasaun klima iha territóriu Timor-Leste laran tomak, maibé ida-ne'e hanesan previzaun, dala ruma mós la akontese tuir previzaun. Previzaun, sin. Programa Metro iha Timor iha Rádiu Metro FM maka sei fó sai informasaun kona-ba previzaun de tempu, no mós informasaun husi jornál nasionál sira ne'ebé ohin informasaun atuál husi informasaun oin hanesan polítika, ekonomia, sosiál. Oke, ouvintes Rádiu Metro FM, ba edisaun ohin ne'ebé jornál nasionál ne'ebé ami asesu iha estúdiu Rádiu Metro FM nian, maka hanesan Jornál Independente no mós Suara Timor Lorosa'e. Ne'ebé headline ba Suara Timor Lorosa'e edisaun ohin maka Xanana ezije kualidade. Ya, kredit ouvinte, selain informasaun husi Diáriu STL, ita kontinua nafatin informasaun husi Diáriu Independente, pájina dahuluk nia edisaun loron ohin maka Kalbuadi seidauk fila mai Timor. Informasaun husi munisípiu, liuhusi reportajen husi kolega jornalista sira hotu ne'ebé destaka ona iha munisípiu, entaun informasaun sira seluk ne'ebé ami sei fó sai iha programa Metro iha Timor. Tuirmai, ouvinte, sei lori ita-boot sira atu bá akompaña reportajen husi munisípiu Ermera. Agora daudaun iha liga direta ho belun Micaela Santos. Belun Micaela, favór. Obrigada, belun Mia, i dadeer di'ak ba ouvinte Rádiu Metro FM. Ouvintes, hafoin Prezidente da Repúblika tomada ona Semana Geral do Estado 2019 nian, maka governu tenke ezekuta ona iha programa dezenvolvimentu tinan 2019 nian. Liga ba ne'e, governu lokál liuhusi autoridade munisípiu Ermera hala'o ona enkontru liñas ministeriais i diretór finansas autoridade munisípiu Ermera, Francisco de Deus katak, enkontru ne'ebé hala'o liñas ministeriais sira-ne'e atu relata kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál 2018, no mesmu tempu hala'o diskusaun ba 2019, hodi esplika regras no prosedimentus hodi tama ba iha entrada de ezekusaun orsamentu. I ohin ita-boot sira akompaña reportajen husi munisípiu Ermera, tuirmai ita sei hamutuk ho belun Júlio Guterres. Di'ak, obrigadu ba belun Mia da Costa iha estúdiu Rádiu Metro FM 94.7. I Rádiu Notísias Komunidade Moderna Polo iha bairru Aigasa, suku Betano, postu administrativu Same, durante loron tolu no kalan tolu la hetan asesu ba enerjia eletrisidade, hodi difikulta nesesidade komunidade nian. I tuir xefe Departamentu EDTL munisípiu Manufahi, Júlio Pacheco Pinheiro, informa katak situasaun akontese tanba relasiona ho udan no anin boot, ne'ebé mak rezulta ring eletrisidade ida tohar i mós fiu eletrisidade hetan estragus, hodi afeta ba komunidade sira labele hetan asesu ba enerjia eletrisidade. Liga direta ho belun Hélio Castro iha munisípiu Lautém, ne'ebé mak sei nafatin atu hato'o informasaun ba loron ohin ba ita-boot sira husi munisípiu Lautém. Belun Elídio, favór. Obrigadu, dadeer di'ak maluk ouvintes Rádiu Metro FM. Dadeer ne'e atu informa husi munisípiu Lautém relasiona ho programa merenda eskolár ne'ebé maka estabelese ona durante tinan hira ne'e. I iha munisípiu Lautém, edukasaun munisípiu, i husi diretór edukasaun munisípiu, Narcisa Prosa, promete ona katak semana hirak liubá ne'e ezekuta ona programa merenda eskolár. Mas realidade, programa merenda eskolár seidauk ezekuta. Di'ak ouvintes Rádiu Metro FM sira hotu, ho informasaun hirak ne'e mak hakotu mós ami-nia oras tama lutu ita-boot sira hotu iha programa Metro iha Timor, tanba ne'e ha'u Sele. No mós ha'u-nia, no mós belun Domingos Salvi iha meza operadór, hasoru ita iha loron di'ak i adeus. Nova.